Fatalo fatu ila ufafonga anga Samoa nei fo e so fo malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al fafonga fa opoponga wana Atamua ile nei aso. E whaamata upo sui tau wā mo le palo te tele, leo lo te toe le whaamsinonga, e lau iles froile nei o la tau whai unga mai le whaamsinonga o whai ngā palota. E au fia mta upo la aulen mali e tōpla te iwao le whaas, whaasanga ia whaulu sau Rosa Duffy Stowers o le HRPP, mai le tū malo ngā ngai whamonga tolu. O le mta upo tuala Iosefo Bonifasio le SUP whaasanga, ia wa au au lo fipo le whaas le tū malo ngā ngai mongatasi. O le mta upo le tinu uwen so o ialo le SUP whaasanga ia mua au whaalele Mary o le whaas, mai le tū malo whale talua. Ma le mta upo le tinu uwen o le SUP whaasanga ia urungia ilan o le HRPP, ma le tū malo whale talua. O le whamta upo lo toe mai o le sfutasilen ave itua le lua, ma whaawi itua whaasale le angatasi, whaawi itua tuala whaasanga ia la wano. O isimta upo e au fiai, ale vena whaasanga ia pepe Christian Fruen, na whaale au ngai naltangi ale Apollo i e tutongi le lua fe ia pepe. Whapena fo ili mta upo a Paloa James Stowers. Whaasanga ia ale ale pule limoni, sa whaatonu fo ili whamsinonga Paloa e tutongi i ale lua fe ili sunga ale ale pule. Whato alau whai unga mta upo e wha o lo toiles freile nei, whalau loa mai foi ile aso freile nei lava, ile umane o whai unga al whamsinonga o Palota. Ia suafa o suita wa aloa ia ma whaamao nia mo le Palota ile aso luaivo au kuso. Ina ua umai ona ta pena lola msa nuol komsina o Palota, tuia fe lolo tole a 4 John Stanley. E se lau male lua fe lua se lau toluono le au whai utangata le stala, mo le Palota tele, ina ua umai ona awa ese tangata mali liu. E wha au lava le tau wā ngā le sui, o le vanga wha upu whai a le SAP, Samoa Uniting Party, po le Samoa o Poto, ma le sui o le whaas, le wha tuatua le atua Samoa o Tasi, i le Palota tele o le lua wa yaso o iluma, mai le tu malo, o vai singano numera lua. Ina ua toi wha uia i tua le tangi le sui o le SAP, le fionga wālasi ta fito sele, whaasanga i le fionga tanga loa Leilua tupo afa. O le toi wha ui i tua le tangi le sunga wālasi ta wala tuilana loia, ma mōli mawina, e le ite ena, e le loia o tula i mōli fionga tangaloa. Ma toi wha lea o ngā ai el whaamsino, Justice Perese, lea mata upu. Ma e saunoa i tangaloa i lunga le Samoa Observer le so. O se whata i ta inga le leitele lea, ua whai alo lātou nuu mō le lumana i o tūpulanga o le tū malo. Ma ia whaaftai ai le atua i le awa noa mō ia, e ala i le taunu unga o le mata upu le vao le nuu, ma matai. Ma ia whaaftai ai fo i le talia, e le sunga wālasi o le whautuanga, a le awhio anga e soala upule, i le wha ale anga nuu, le awa whatawhata le la mata upu, o le tū malo leo vaisinga no lua, e au fiai whanga sās ma papa sa taua. A o tali ai le la wino wha ai ungal wha amsinonga o whainga Palota i le sfraile nei. Ai o lo wha ngā solo lava wha la wilo al vang wha upwhai, a le wha tua le tua Samoa o Tasi po le whaas, ma wha solo mai ai le tū malo anoa ma alua, i le asole nei le asolulus fultolu au kuso, o tau wā mai ai le fiongata o Matanora. Ina ua umatu le tū malo wa au funti ma anoa ma atasi, i le asona nafi. O le whailo inga ma le tū malo anoa ma atasi le au lian nafi le na mōli mawinai, le langolango le fiongo le tama a inga tu ia tua te puata masase efi, ma le masiofo filifilia. Ma mata ina le whaatumulia o whala ia te tele e tolu, e silia le 5 selau, na no foia ma mōli mawina i anoa ma atasi, ma tali malo ai la fio anga o lufi. Whaaftai ai el te fono le whaas la au le mali e tōpula te vau. Le fionga le tama a inga ai o le pa ia o le tū malo le langolango e pei o na mōli mawina. Kupua o kia suasuaku vai malu i puenga ia oisu ka maa. Mali e lau. Hanga lewa vai e kulele, kiwi. Se wanga i whale angar ka wā. Malia lo finga ngalo. Ko le maa va e ngalo ka maa. Se ilonga lar finga ngalo le kua ia rua man masopo. Anga koe upu ao e lo waso. Ia e anu yaku e sa. Whaila mod mau. Ma ia e kue va ai kama inga. Ma va ai kupua. Se ilonga e afu long soifua. A malulu aku. A malulu aku i ve singang whaingei.
Ile se kanga ka ao maloko e vesi. Malia la. Kulo o ka mainga. Tangala nga kupu meia, polo kiki ele lea. Malia. Le wa umanga fa vai fa ko ko ile ko sa mo kasi ile no mangai e ku wafu le kofi le ao le malo. Kalo le ko ya umi lo soifua. Ma va ngalo kama va ai ma le ko va ai ku pu kam sesi. Ya e kaus kama ai nga umang kofi le ku. Fila fia le ku mai ma ue mga bae fia mo ngi meskere fire ka ku mo e Malia. ai sa kere ka mo alo sa ka mo muli sa ka mo muli asale an kula e fa nga malo upu ia ai ma oe ma kele ai kala kanak ale u fa kingo le so pa kai lo fio mai ki sa ula ba ke fa malu ma mai lo ku alalo Kai la. ia ka ko ku malo ia o maku o se mesa ngo fama Kai. ku filofi pa kai o lewo ko vai ko sa vai me sho wo fe sango awa ko kele fia ia fe sango Kai. Au ke pole. o ia e fe o sofa i le ao ma le po longo ki a me umo le ku malo Kai. kasi ala kala ngo fe sango e ke pisi a ku mai fo isa fo pule alu le si me ai ngo fo ia ka ai ko ke lo ko le ko finga le ku ma ke le ikala ngo ma mo fa wo Malia. a lo usango ke sawe mo mori melo wa karifa le nganga le o ngang fa mele ku e ke au fo pule ngati le wa la ile so Kai. E wi ina Samoa tu sia fa fo se ile wila e le taimi lava na taun o ele fas i lufi. Ai le ia fai naif so ta inga ona sa whiwa i le fas ma le lato wafi fa leo. O folinga lolo wao le tau li nei yaso pe ta ile umai ata pena fo ile tu malo ano ama alua mo le feilo inga mal sili le 5 sui tau wa e au fiai ma le fionga ato o mata nora lea o to e tau mo fai mai mo le palo ta tele i le fai unga le masina nei. Ainisio tala tuli loa mai le whaamsinonga ele ato le iwa sela o tangata palota le tu malo fale alupo. O le tu malo lea no o lava il whaamsinonga matoe whaui mai tua. Le tangi whaasanga inisio swafo ana tangata palota le sa masalomia ele anga waa o na palota mo le tu malo. Peitai, o toe whaui itua ina o tal sangal tasio ila tau na tangi. Le whaamsinonga e whaui itua talua uma ona soala upule la tom ta upu itua. Ma fa pena I lava na fai mo le palo ta tele le fo itu malo le e to tolu matai o lo tawa ma yai mo le no foa e au fiai ma le tamai ta e to tasi le vang fa upu fai el fa tutua I le tua Samoa wa tasi. E fa Haftai lau whaafonga le tautua whai pea le Samoa Entertainment TV mai Samoa I le nei fo I tula mana Atamua. Haftai fo I le Wendy's design o lo I funga lei mo le ofu matango fie ai whaasoi foia.